plus vous entendre, je rentre dans mon poulailler. Je m'amuse avec ma volaille et cause avec mon dindon. J'avais un coquelet point gaulois que j'ai empaillé. C'est fou ce qui vous ressemble, monsieur le président. Notre présidence de la République n'est plus la même. Depuis que nos grands dirigeants ont quitté ce monde, en 2007 commence la basse-cour des coquelets qui s'aiment. L'injustice, manigance, escroquerie et taxes à la ronde. Autrefois, les hommes politiques étaient plus raisonnables. Ils avaient foi comme Jaurès que des programmes fiables. À la moindre esquive, ils étaient rappelés à l'ordre. Pour faire triompher le droit et éviter le désordre. De nos jours, notre petit coquelet ne pense qu'aux riches. Il s'en fout des pauvres et des jeunes et des travailleurs. Menteurs, manipulateurs, méprisant des petits retraités anti-triche. Pauvre vieux vivant avec une misère par mois d'ailleurs. Trop jeune comme pour présider le pays sans expérience. Ressemblant à un tournesol gavé de soleil. Ridicule par temps de pluie, regard perdu et malveillance. Quant à sa cafetière fêlée, bourdonne de projets en sommeil. Aussi compatriotes, peuple de France, soyez vigilants. Pour votre liberté en bon citoyen, pour vivre heureux. La nation française appartient à son peuple agissant. Et rien ne peut déraciner nos coutumes et notre honneur. Liberté, égalité, fraternité, symbole respecté par tous. Sauf le coquelet affirmant pas aimer vivre normalement. Qu'il aille apprendre à s'exprimer ailleurs, pauvre petit chou. Molière voulait que riches et pauvres puissent vivre convenablement.